Mbuo daaih taux naaiv mv baac yangh jauv go nyei mingh jiex. Jangx mangc ninh mbuo zungv bouh taux dorngx mi'aqv mangc gaax. Ga'sie, mv jangx ziux jienv ninh mbuo daaih bouh taux dorngx daaih loh mangc gaax. Mv jangx daaih ziux. O, laengz zingh. Naaiv seix zanc zoux leiz zanc zoih oc. Ninh nyei zoux ninh nyei benv nyei dongh naaiv. Naaiv ninh mbuo nyei fun-faqv oc naaiv. Nyei dorn jueiv fun-faqv nyei naaiv. Ninh nyei dorn sieqv mbuangz laangh, baac maaih daaih mv nzoih lorqc, maaih deix wuov daaih mv gaengh taux mv bei. Now please drive carefully on the way home. May God bless all of you. Thank you. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc, mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc, mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'4 zaang oc, 13 mingh taux 18. Zuangx gorx-youz aac, yie mbuo oix meih mbuo zien-zien nyei hiuv duqv daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor, weic bun meih mbuo maiv zuqc nzauh hnangv wuov deix maiv lamh hnamv nyei mienh nzauh nor. Yie mbuo sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih, ziouc sienx Tin-Hungh yaac oix dorh yietc zungv sienx Yesu nyei mienh, dongh daic mingh wuov deix, caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih. Ih zanc yie mbuo mbuox meih mbuo, se ziux Ziouv njaaux yie mbuo nyei waac. Ziouv aengx daaih wuov hnoi, mbuo corc ziangh jienv nyei mienh zungv maiv duqv mingh ndaangc daic mingh nyei mienh. Wuov zanc Ziouv ganh ziouc yiem wuov tin-dorngh njiec daaih, maaih qiex hatc mbui nyei, aengx maaih fin-mienh biomv nyei qiex, yaac maaih Tin-Hungh nyei nzatc mbui. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh ndaangc. Nqa'haav mbuo corc ziangh jienv nyei mienh caux nangh daaih wuov deix ziouc faaux mingh yiem mbuonx gu'nyuoz buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Hnangv naaic, mbuo yietc liuz caux Ziouv yiem. Weic naaiv oix zuqc longc naaiv deix waac laanh orn laanh nyei hnyouv oc. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo daaih gapv zunv yiem naaiv se weic dorh leiz zanc zoih nyei sei daaih zaangc jienv naaiv norm baamh gen. Ninh nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem mi'aqv. Yiem naaiv zouv-gemh mbuo dorh ninh nyei sei, sin, longc nie zeix daaih wuov, aengx nzuonx mingh benx nie. Mbuo daaih taux naaiv mangc ninh nyei zouv se weic jangx ninh. Mbuo mv zeiz mangc naaiv norm dorngx liuz nzauh hnangv maiv lamh hnamv nyei mienh nor, hnangv maiv sienx Ziouv nyei mienh maiv lamh hnamv nor. Mbuo hiuv duqv gorngv sienx Ziouv nyei mienh daic mingh duqv caux Ziouv yiem. Naaiv se nyungc gauh longx jiex. Weic naaiv mbuo ziouc dorh ninh nyei sei daaih zaangc jienv yiem naaiv. Mbuo yaac zuov jienv maaih lamh hnamv nyei taux Ziouv Yesu aengx daaih. Mbuo yietc zungv nyei cien gorx-youz dongh daic mingh wuov deix aengx nangh daaih. Mbuo se mv gaengh daic wuov deix oix tiuv benx wuov maiv haih huv nyei sin, duqv buangh Ziouv yiem wuov mbuonx. Mbuo ziouc duqv mingh caux Ziouv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv mbuo oix zuqc laanh orn laanh nyei hnyouv. Ging-Sou gorngv oc, nie oix zuqc nzuonx mingh benx nie, nie-mbung oix zuqc nzuonx mingh benx nie-mbung, sai-ziou, saaiv oc, oix zuqc nzuonx mingh benx saaiv nor. Mbuo yaac mv duqv maaih biangh oc. Hnangv naaiv nor mv baac dangh mbuo maaih wuov nie nyei, mbuo haaix dauh oix an duqv nyei oc. Hnangv nor maaih buonc caux jienv oc, fungx zanc-zoih nyei sin-sei nzuonx mingh benx nie oc. Hnangv nor yie dorh mbuo yiem naaiv daux gaux oc. Yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv aac, meih gengh hnamv haic yie mbuo baamh mienh, bun meih nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, daic weic yie mbuo, bun yie mbuo aengx duqv njoux, bun yie mbuo aengx hingh jiex daic caux Ziouv Yesu Giduc nangh daaih ziangh jienv. Ih hnoi yie mbuo dorh zanc-zoih fin-saeng nyei sei daaih zaangc jienv yiem naaiv. Tov meih Ziouv ganh orn ninh nyei domh miangh nyei hnyouv, dorh ninh nyei ziangh maengc, bun ninh aengx haih maaih Ziouv nyei baengh orn, maaih Ziouv nyei orn-lorqc mingh wuov douc, bun ninh aengx haih longc ninh nyei ziangh maengc gan longx Ziouv, fu-sux Ziouv, dorh ninh nyei fu'jueiv gu'nguaaz-fun haih hiuv duqv meih Ziouv. Ziouv aac, tov meih dorh yaac ziux goux ninh mbuo, dongh ninh mbuo qiemx longc nyei nyungc-nyungc, tov meih Ziouv ganh jaa tipv bun ninh mbuo. Yaac tov meih Ziouv ganh dorh jienv mbuo setv jiu-baang mienh muoz tengx jienv mbenc naaiv norm yinh, bun ninh mbuo duqv zipv Ziouv nyei fuqv ziex gouv. Fih hnangv nyei, yie mbuo nyei mienh muoz, jiu-baang mienh muoz, cien-ceqv yiem ziex bung ziex louc nyei daaih, bun ninh mbuo baengh orn nyei daaih. Ziangx naaiv norm yinh bun ninh mbuo yaac baengh orn nyei nzuonx taux ninh mbuo nyei dorngx. Tov meih Ziouv ganh aengx ceix fuqv njiec ninh mbuo nyei buoz zoux nyei gong. Tov meih Ziouv dorh jienv dauh dauh duqv zipv Ziouv nyei fuqv buangv nzengc. Ziouv aac, mbuo fungx nzengc yie mbuo nyei jiu-baang mienh muoz cien-ceqv yietc zungv bun Ziouv dorh yaac ziux goux. Hnangv naaiv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu singx. Aamen. Dangh mbuo yietc zungv haaix dauh oix mingh wuov oc, maaih buonc tengx jienv oc, biopv dorh ninh nyei sei njiec wuov nor oc, mingh oc. Haaix dauh mv mingh yaac mv benx nyungc nor, mbuo ziangx naaiv liuz aqv.